ndhawu leyi ku ni nganganya na yo nga va recommend hi nga ta hi pfuna ka dyambu leri a hi nge lunghi leri hayi langutanga nkarhi wo tiva swin'wana hi mfo mina ku fambeni mfo u langutanga nkarhi wo tiva swin'wana ni wa swi tiva hi mfo wa swi twa mara tive yini mara ni ri dyambu leri raba loko ni dyambu leri raba se ni kasi Willis mina we mara hi faneke hi tshama hi tshama ku yini mara hi Willis mara tshama nkarhi wo hlupha we endle yini we hi Willis mara hi mfo ni vubayiri bya dzana vubayiri byo ni leswi nga swi endla tolo ni majambe ni namuntlha hi nge hela ni ku ni endle yini kahle kahle we u tiva u endle yini we hi Willis mara ni endla nchumu mfa u endle yini we hi Willis vona sweswi a na ri na mali leyi karhi ni lorha ni yi khomile laha we yiva mara hi Willis ni ku vone kahle laha nolweni na ku lorhe mali ya kona ni lorhe mali mara ku ri we Willis mara hi mfo ni mali ya me Willis hi Willis na mali ya me ni ku tlangeriwa switwe Willis mali ya me Willis wo ba kunene me mfo me oni ni mali ya me wa switwe loko ni ku basa tana hala kekele mali ya me me oni ben Steve me tana kekele mali ya me na ni nga kana lorhi mali laha ni yiswa ni va wo yive mfo u ti tweta o lorha musi a ni lorha phela ni lorha ni ku a ku na norhi wa hi ndlela liya ni Willis loko na ha ku pfuka namuntlha leswaku ni swi vona swa ku hayi leswi nga na swo humelela me oni ba kunene Willis hi mfo ka swi vulavula hi ndlela yeleyo Willis le ngangeni straight ngangeni le nganga le nga thwasa le nga LL degree what ati ngangani yako traditional yasini yako anga bimile mfaluwa ale riva ni le ngangeni phalo ro mbara le ro ku lo ngchavo ko nti wa meni ni tsumile mara di mara njara mara le ri fikso le ro mbara phalo le ri ta na kumele bayisa dirra no tong shebele bayisa ka kahle dimana ro mbara le wa fikso ni ba me mara I mean pumela Willis a pumela ba fikso njani kusikela rini mara dimana apa Jesus karkahle dimana ka rendla njani mara kana ro kumele vanhu va rale va ri khemba kunene hey aphela nokuthaba emfo anokuthaba nanto fikseni ungana senga fika njuse la ukunda kuthaba nokuthaba phela wo sibo fikseni anokuthaba phela wo wasela ukabula kanoni bakambi uthamele yini ani wapha wemfo ani wapha wina lo wapha wena ngangani ngoba ri recommend ukuzima ukuba isilo nekayo ngangalia mara sekuri la yebo hikuva ule kuzauri ani kombela ungayingangene n'wana mani anitheli kona kombela anitheli emfo ani kombela ungayingangene ani yakona kona Willis kuzani meni vani lwena welani iku mhaka leyi ya ni vava ni kombela ungayingangene tandila nawe muishabi leswi u nga swi endla hi Willis mara info ani xisi mara unga lorho ta ba me info ani meni ta ku tshika me swi ni nge ku ana hela mali ya mena wa se unga lorha koni ba mara ni nga mana yingangene mara o ti tiva ku ni ngangeni we Willis mara info ani wa bana ani meni lo kombela wena mu nga ni vele mali ku ri mara info kombela yini manje ani ni lo lorha na